Ayaw pagpagahi, sakay na. Dili lagi mi mo sakay. Oh, pantalan, pantalan. Pantalan, 20 na lang plite. Pantalan. Sakay mi kol. Ma'am, naog sa mo, ma'am, be. Naog sa, bebe. Naog sa, naog. Timbang sa, ma'am. Timbang sa. Nganong timbangon man? Ay, so sa'yo, nagreklamo diha. Patong na. Oh, Hello, naog na, naog. 80. Ali, dali. Oh, 40, naog. Litidan. Imuha 80, iha 40. 120. Nganong 120 man, natag 20 ramang kaha. Ay, ingunana na mong patakaran, ma'am. Basta kitambok, kinilo ang among singil sa plite. Agay! Sakay na mo. Ayaw, pagpagahi, sakay na. Dili lagi mi mo sakay kay magpaliwang sa mi.